꽃이 피었습니다. Mga ka-vibes niya karon sa birthday. Joint birthday ni Nangdel o ni Joel. Then pasalamat po aning natukod nga balay. Okay, happy birthday Joel. Unsa ito bag? Thank you. Thank you. Pila imong edad? I'm 4. Mao ni atong chef karon sa birthday. Ang chef, unsa bay atong putahe karon chef? Kani mo ni assistant ni sa chef. Fried chicken. Fried chicken? Wow. Sinigang tanghon. Wow. Sinigang? Sinigang tanghon. Dapat sinigang tanghon. Kulba gaya ni. Dapat sinigang tanghon. Kuya wabay. Chef Joy, mo ni ang tanghon? Wow. Assistant Chef, unsa man ang imong kalaki diha? Ayuhan na, assistant. Assistant Chief Justice. Assistant Chief Justice daw. Gani, unsay tawag ani? Macaroni salad nga buot-buot. Ako na macaroni salad nga bot-bot. Nganong bot-bot may tawag ani? Fruity macaroni. Tugmok ang niyang way nada nga kuan. Mga klase. Ako yawa sa tig-abog og langaw oh. Lukay pagigamit. Cheat meal gid ni karon kay tanawang pares. Bug daw kay nga soft drinks. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday Ate Del o Joel. Happy birthday. Mimong, alahi ilang iring diri kay mo turago. Midool, very good. Mimong. Hunter. Migo mo ni Mimong? Mimong. Da, matubag Grabe na gid ang tagbalay pamutos para sa take home. Ipakaon pa ang mga bisita. Ipadalhan pa gyud og mga putos. Mo gidang batasan sa Pinoy. Thank you sa Takihome, take home, bring house. Thank you sa bring house, tanghon. Then we have biko. Barbecue na chicken o
pork. Gitanggal na ko sa stick. Then, naatay lumpia. Then, I fried chicken. And last, cake. Thank you, bring house. Takihomen. Maning Pinoy na bit-bit pag-uli. Thank you. Naman tagkaon, natay question and answer with girly. Girly, unsay English sa unggoy? Monkey. Iro. Dog. Dog, very good. Iring. Cat. Wow, baka. Cow. Cow, kabayo. Horse. Horse, ilaga. Mouse. Mouse, bulak. Bulak. Flower. Flower. Wow, kahoy. Tree. Tree. Balay. House. Wow, very good. Mukanta nga tong birthday celebrant. Siya lang na nakita. Umutok na pala. Sayang. Ako, hinay lubok. Sa pagkain siya na. Yay! Tintog na lang. Anak. Ay, sawi. Tao ba? Tao put Cabalasa. Paligid manananos. Yay! Nagkanta na tong birthday celebrant. Yay! Guli. Otro. Be ready, go! Kapoy? Be with me, I just wanna behold you. Time to say goodbye.